hmâo nao kơ bruă mă ama hrup hăng pĭ prŏng lĕ jŏng, lĕ dŏ kơjăp. Lĕ anŭn tơlơi khăp amĭ anŭn hrup hăng hlâo ia lĕ tơbiă rai, ƀu thâo thu ôh. Anŭn ƀing ta jing ană bă, ta ƀu hmâo tơlơi kla kơ anăn ôh. Ta kơnơ̆ng pơdah lĕ bơni, bơni kơ amĭ, bơni Ơi Adai lĕ bơni kơ amĭ ama. Tơdah ta thâo ană mơnuih ta hmâo tơlơi dŭ rơmơ̆n, hmâo tơlơi kơƀah, samơ̆ ta hmâo pô kơnang. Pô anŭn ƀu hmâo tơlơi dŭ, pô anŭn ƀu hmâo tơlơi kơƀah ôh, hlơi pô ƀing ta thâo kơ jing Khua Yang ta, Khua Yang Yêsu. Kơ anŭn tơlơi hiăp ñu pơtă tăn kơ ƀing ta amăng tơlơi dŏ anai. Kơ ƀing ta pơdah tơlơi ƀing ta hơdơr pơpŭ bơni kơ amĭ ama ƀing ta. Pơdah kơ ƀing ta. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Cha bằng lời nói yêu thương chân thành. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Mẹ bằng việc làm yêu thương. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn lời nói yêu thương như thường. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn vàng như không. Dòng suối kia do nguồn sinh ra, dòng sông do công ơn cha mẹ. Dòng suối kia cao chân trời xanh đào vàng tình thương. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Cha bằng lời nói yêu thương chân thành. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Mẹ bằng việc làm yêu thương. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn lời nói yêu thương như thường. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn vàng như không. Dòng suối kia do nguồn sinh ra, dòng sông do công ơn cha mẹ. Dòng suối kia cao chân trời xanh đào vàng tình thương. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Cha bằng lời nói yêu thương chân thành. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Mẹ bằng việc làm yêu thương. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn lời nói yêu thương như thường. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn vàng như không. Dòng suối kia do nguồn sinh ra, dòng sông do công ơn cha mẹ. Dòng suối kia cao chân trời xanh đào vàng tình thương. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Cha bằng lời nói yêu thương chân thành. Hàng ngày đừng quên cảm ơn Mẹ bằng việc làm yêu thương. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn lời nói yêu thương như thường. Đừng chờ ngày hấp hối qua đời, ngàn vàng như không. Dòng suối kia do nguồn sinh ra, dòng sông do công ơn cha mẹ. Dòng suối kia cao chân trời xanh đào vàng tình thương. Tơl anŭn mrô 228. Ăt Yuan ghi nhớ công ơn cha mẹ. Čang hơdơr tơlơi bruă, tơlơi pơhiăp tơlơi amĭ ama. Dăp kơ thâo anai, ƀing ta pioh mông kơ ƀing ñu ba, čang hiăp kơ ƀing ta, amĭ ama. Amĭ ama ñu tơdơi kâo. Dih pơdah, anai lĕ sức mạnh lĕ hơ̆k mơak. Anŭn ƀing met wa lĕ hơ̆k mơak tui. Met wa, ayŏng, ta čĕ, gơmơi pơ anai kiăng kơ สมาคม gơmơi kiăng ngui hơdai kơ tơlơi gơmơi, tơm kơ ƀơ̆ng hŏng hơp lô ôh mơ̆, kiăng ră anai biă mơ̆n, ƀing mơñă kơ hơdai kơ mơ̆ng anai yua kơ mơ̆ng anet tơlơi truh prŏng ñu hmâo ƀă ƀing čem rong gơmơi, ƀing ñu sa tơlơi mơak biă mă yơh mơ̆ng jing amĭ ama laih anŭn hmâo ƀing tơlơi hơdip ƀơi pơnik ñu, ñu thâo pơyơr hĭ kơ Ơi Adai, laih anŭn tui pơmĭn, či kiăng Ơi Adai, laih thâo krăn Ơi Adai, jing tơlơi, laih anŭn ñu pơtô krăn gơmơi, ƀing jă Ơi Adai ñu, ñu kiăng tơlơi hơdip, tơlơi ƀơ̆ng huă ñu, tơlơi krah sang anŏ, tơlơi krah ană bă, ñu ƀuh kơ ñu năng lŏ, mơi prŏng ư, laih mơi ngă ư, laih anŭn kiăng kơ mơi thâo, Kơ tơlơi lĕ continue ngă hơ̆k mơ̆ng ƀing ñu mơ̆n kơ ană bă gơmơi. Jing anŭn sa tơlơi yom biă mă yơh, kâo ƀu thâo express hiư̆m pă tơlơi kâo kiăng bơni kơ ƀing ñu lĕ ƀing ƀing gơmơi lĕ kâo bơni mơ̆ng ƀing tơlơi đeh kâo ñu hmâo gum kơ hrŏm hơbĭt hăng pran hăng jua, kiăng kơ pơhiăp hĭ tơlơi bruă, pơrah đĭ tơlơi bơni kơ amĭ ama gơmơi. Laih anŭn mơi hmâo mơ̆n mơnơ̆ng đĕt đeo čang čĕt kơ ñu. Yua kơ tơlơi, tơdah tơlơi pơkla tơlơi kăn ƀu djơ̆ ôh yua kơ ƀing brơi kơ mơi lu hloh kơ čĕt kơ mơi hmâo brơi kơ ñu. Laih anŭn hiam, ƀing ayŏng gơmơi. Laih anŭn ñu ƀu prŏk, ñu ƀu ngă, ñu ƀu tơ̆ng pă, tơdah mơi ngă ƀu djơ̆, tơdah mơi ngă, tơdah soh hiư̆m pă, snăn ăt bi krăn mơi, hăng tơlơi ung thư, hăng tơlơi kiăng kơ djơ̆ kâo. Tơl anŭn ñu ƀuh ñu hrŏm tui, ñu sa tơlơi yom biă mă yơh. Jing ñu kâo mơi tha mơ̆n tơlơi kiăng kơ Ơi Adai čô tăng kâo, kiăng kơ kâo thâo tui ba ƀing tơlơi kâo kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ ba tơlơi ñă kơ amĭ ama kâo, ba tơlơi sa tơlơi mă kâo. Ƀing ñu jing amĭ ama, ƀu hmâo trŏng sa hơ̆k mơrăng ôh, samơ̆ ñu gơmơi prŏng laih, hmâo ană bă laih, hmâo sang anŏ laih. Kơ ñu tŏ lăng mơi hrup hăng tŏ anai đôč, ñu tŏ ñu ăt quan tâm gơmơi, ñu ăt ƀu lui raih gơmơi ôh, ƀơi tơdah mơi hmâo tơlơi hơget ƀah kiăng mơ̆ng tơlơi hơdip ƀơi tơdah mơi kăn tơlơi rŭ tơm ră. Yă drơi tơlơi anŭn ñu kâo ña pioh gơmơi lĕ ngă ngă brơi gơmơi tơl anŭn kâo ƀuh jing ñu sa tơlơi yom prŏng biă mă. Brơi abih ñu ñăp. Bơni ƀuh lĕ, bơni amĭ ama ñu ñăp. Anai kơ tơlơi đeh, bơni kơ amĭ ama brơi, brơi đeh, tơlơi mơnơ̆ng hơdip, ñu tui, anŭn, bơni kơ abih bang pran jua yơh, ñu ƀu thâo lĕ thâo express ôh tơlơi bơni anai, hơdip mơnơ̆ng yom, mơnơ̆ng hiam hloh, kơ ñu brơi kơ mơi sa đôč. Anŭn brơi jing, anŭn hrơi anai kiăng tơl bơni tơlơi kơ ñu, dah anŭn Ơi Adai tuh tơlơi ñu, ña ñu hăng pơsat brơi, tơlơi ră mơ̆ kơ ñu, ñu tui dŏ jĕ ñu sơm ăt. Bơni Ơi Adai, bơni Ơi Adai brơi tơlơi hơdip ƀing amĭ ama mơi, kơ ƀuh mơi. Anai, hrơi anai mơi kơ ngă tơlơi bơni kơ tơlơi mơi kơ ƀuh mơi. Dah. Dah. Sorry, not Joel. Sorry, I missed one. So first, I want to thank God for letting us arrive here safely, knowing all the ice and stuff is still on the road, and giving us the energy to cook and stuff and prep for this event. And I also want to thank the people that was able to help with the prepping and stuff. And finally, I want to thank my parents, right? Words will not describe how grateful I am for them. Thank you. Yeah. Thâo hiăp lĕ thank you, my dad, my mom, anŭn. Hiăp đi lăng mĭ mai ñu. Lăng mĭ mai. Lăng ñu anai. Hiăp lăng ñu mĭ mai. First, I want to thank my parents for pretty much everything. Even though I don't show my appreciation to them at all, but I do feel like I want to show it to them inside, but I just don't want to let it out for some reason. And I want to thank God for pretty much letting me have these parents. They care for me, and they'll be there for me anyway. That's it. I want to thank God and my parents for bringing me to America. And I thank everybody for prepping food and thank everybody for food. I want to thank my parents for everything. Hiăp Jrai. Foremost, I would like to thank God for bringing me to the world with amazing parents and an amazing family. Yeah, that's real. I want to thank everyone for coming here to show their support to my parents and appreciate my parents. I want to thank my parents for everything they've done for me, all the sacrifice they had to make just for me to have a good life. And thank you. Anai, anai gih dơ̆ng yơh. Anŭn, mơ̆ng pran jua abih bang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ Hơ̆k wa, hơ̆k wa. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai. Bơni kơ abih bang phung ayŏng amai adơi mơ̆ng ta jĕ, arăng kŭp kơ phung anai, arăng pơgop pơbĭt sang anŏ gơmơi. Ñu nao pơ gơmơi, mơ̆ng sa pran jua, arăng pơgop pơbĭt jing čô amai adơi ñu, kiăng kơ mơ̆ng mơak kơ mĭ tha lĕ hŭt tơlơi mơak ơn. Kiăng kơ hrơi anai, kiăng kơ abih bang phung ayŏng amai adơi ƀing ta, kơ tơlơi ta kơ hmâo ngă mơ̆ng hrơi, kiăng kơ mơ̆ng pơgop pơbĭt amăng hrơi anai. Anŭn kâo kar ƀang Ơi Adai pơ̆k brơi tơlơi bơni ñang kơ rĭm čô ƀing ta, laih anŭn kiăng kơ tơlơi suaih pral pơnăp, laih anŭn kiăng kơ ƀing pơtô mă sa tơlơi bơni hiam Ơi Adai. Anŭn kâo bơni Ơi Adai, laih anŭn kâo bơni kơ phung ană bă kâo rai mơ̆n. Laih anŭn kâo hmâo čah mă ôh, laih anŭn hơget kâo dưi ngă, laih anŭn kiăng kơ yua ñu, laih anŭn hiam pơnăp, laih anŭn kâo kăn thâo hmâo hơget ôh. Samơ̆ ƀing ñu ăt hmâo sa pran jua, laih anŭn pơgop, wơ̆t ană bă kâo, laih anŭn ană kâo, laih anŭn rĭm čô ñu, laih anŭn ană bă ƀing bruă bruă ñu, kâo laĭ ƀing ta kâo dŏ ană bă anai ôh. Anŭn kâo laĭ hai, kâo laĭ ƀing gih, čar kâo dŏ ană anai ôh, ƀing dŏ, ƀing dŏ thâo hiam, ƀing thâo răng, thâo ƀing thâo hiam, ƀing ană ƀing đai, laih anŭn ƀing ană ƀing, ƀing ană răng yơh, ƀing ană yơh. Anŭn kâo laĭ ƀing gih, kâo bơni Ơi Adai, laih anŭn anai kâo hơ̆k mơak, Lĕ ană bă kâo ƀing brơi sa mơnơ̆ng yơh, lĕ pơdah brơi, pơdah sang ƀing ta, lĕ ƀing phung ayŏng amai adơi ƀing ta, lĕ kâo. Anai ƀu čang hmang ôh, tơlơi pơmĭn ƀing ñu. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi pơmĭn ñu pô, ñu pơkŏp ƀing amai adơi ñu, ñu thâo kơnang amĭ, kơnang ama. Ƀing sa tơlơi pơmĭn ƀing ama yơh, anŭn. Ăt pơdah anai, pơmĭn ƀing amĭ, ƀing ama. Tơdah anai kăp ngă hiam, tơdah ngă klă. Tơdah anai ñu pap kơ mơi, tơdah kơ mơi. Tơdah anai yang ƀing ñu pap kơ mơi, tơdah mơi tơnap, ƀing ñu thun lu, ƀu tha tui. Yang lu tơlơi pơmĭn ƀu hiam, ngă păn, tơdah kăp, tơdah ñu pap kơ mơi, tơdah pap, tơdah kơ mơi. Yang pơsa tơlơi yom, ñu pap ñu Ơi Adai, Ơi Adai ƀu brơi kơ ană bă. Lĕ anŭn, tơpăn čô ană bă kâo, čô tơpăn čô. Lĕ pơanăp tui kâo thâo, Ơi Adai či pha tơ̆ng. Anŭn kiăng ƀing gih tơ̆ng lĕ brơi, kiăng ƀing ñu thâo či hiam Ơi Adai, thâo đaŏ kơnang Ơi Adai. Anŭn, ăt kơ kâo mơ̆ng mơi či amĭ či ama, či kơ kâo ană bă, kơ kâo hiam klă, kơ kâo ƀing ñu, mơ̆ng Ơi Adai či kơ mơ̆n. Anŭn tui mơ̆ng kơ lĕ ƀing ñu sa pơmĭn lăng tuă yơh, ƀing ñu pơmĭn ñu ngă. Yua kơ luăt kơ tơlơi, ƀing gih, mă bruă rơngai rơmơi, mơ̆ng yua hrơi Noel, mơ̆ng yua hrơi amĭ, mă gih tơmlun, mă ta tơmlun yơh, samơ̆ ƀing ñu ta kiăng kơ ôh, ôh, samơ̆ ƀing kiăng tơdah, tơlơi khăp ƀing dơ̆ng, ană ƀing sang Ơi Adai ta, ƀing găp djuai ta, anŭn tơlơi hơmư̆ samơ̆ Ơi Adai ôh, tơlơi ƀing ñu. Hai ta, hai ta, hai ta, hai ta. Tơdah lĕ ñu lĕ ta thâo găt tê. Phŏ, dih khua, yơh anŭn phŏ, yơh anŭn. Ta juăt ngă, ñu ƀu thông qua sang Ơi Adai, jing Ơi Adai, jing kah lĕ, jing brơi amĭ ama ñu yua, anŭn kâo yua lĕ. Jao kơ Ơi Adai, gĕt mơnơ̆ng anai, lĕ mơnơ̆ng anai kơ brơi lĕ, ană ñu, jao kơ amĭ ama ñu, mơnơ̆ng anai, kra biă mă, lĕ ñu či yua kơ anŭn, anŭn, lĕ sang Ơi Adai, anŭn, lĕ čah biă mă, lĕ jua. Hrơi anai, mĭ, ană anai, mức độ, ană anai yua, thâo lĕ čih tah, lĕ tŭ nŭn, thâo lĕ čih tah. Ơ, đe. Anŭn anai, ih brơi mơ̆n anai, sa lĕ hŏp lĕ, sa lĕ leng lang, lĕ yom hăn yom ih. Anŭn tui lĕ brơi kơ ta mơ̆n. Kiăng kơ ƀing, kiăng kơ ƀing ma, lĕ ngă hiam lŏ lŏ. Čăm dua pơ ma anai. Kiăng ƀing gih yua lĕ. Ta ƀu dưi ư ôh tơlơi adoh bơni. Hơdră ta pơm anai jing hmâo tơlơi adoh lu. Anŭn, rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng, laih anŭn rơkâo khul adoh đĭ anăp ƀing ta adoh sa mrô. 214. Abih bang ƀing ta anăm kơnơ̆ng lăng, anăm hmư̆ ƀing khul adoh lĕ yơh, abih bang ƀing ta adoh. Kâo mơak biă mă. Kruh prŏng, kruh tha. Anŭn jing, ta čih lăp ƀing ta, mơ̆ng jơlan phŭn Philip 1 klâo anai, čang mă tơ hŏng sa anŏ ƀing, ană bă, ană čô, laih anŭn rĭm čô ƀing ta kơ kơ mơ̆n phung sang Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai, tơ hŏng rĭm čô ƀing ta, amăng thŭn phang phrâo kơ kơ mơ̆n. Brơi dŏ jĕ jăm Ơi Adai, dŏ klep Ơi Adai, tui duah ƀô̆ mơta Ơi Adai, rơngiao kơ Ơi Adai, tơlơi hơdip ta. Tơlơi đuaĭ đač yơh. Anŭn jing, bơni kơ sang Ơi Adai, bơni kơ gơ̆p djuai.